Mapwes ko pagkaaga. May checkpoint dyan sa kwan. May checkpoint dyan sa may checkpoint dyan sa may ano ini, Ronaldo dyan sa may Kabangan. So mga nagdadakog tabi dyan na nagmumotor na dang lisensya. Kumuha na ka bang lisensya? Ngani na day ka mo pagpapara ano ini, hindi ka pagpapara paparahon diyan sa may madakop man ka mo do question niya, ano ka bang lisensya? So nagapara motor tabi diyan na wala ki ano ini, ki rehistro. An motor nido expired ang registration, Ade, ang ano yan, registration tabi. Expired. Yan, dahil na pagparagaramito yan. I-restore na nindo yan. Nganin na ka mo pag uminagi dyan sa checkpoint. Dahil tabi ka mo ki problema. Patagaramid yung maliklam sa checkpoint, Dapat baga ang checkpoint baga, garo dapat maliwanagon yan, di ba? Garo dapat maliwanag yan. Kaya medyo inda kung tama sa obserbasyon ko. Tented kayo sa kuyang auto. Dahil ko masyadong nariparo. Pero gari, maliwanag man, Pero dapat pag nagkondukta kay checkpoint, nasusunod ang tama na prosedimiento, di ba? Good morning, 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 good morning. Hello, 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 how do you do? Maray na ang kapos, sendo ka boss, may mga birthday ko niyan, habay, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programang Morning Hearing. Nasa linya mga tugangan, buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwas, kaiba, ang Mega Force Patrol. Nasa linya po, sa tuyang pag-iriba, Al Armario. Para sa Buena Manong Bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Good morning, Paringal. Pasok. Thank you so much, Panay. Good morning. Mas nagdadakol sa kunyan ang mga tarpulin na babaklason kan Comelec Task Force sa mga barangay pag-abot ng campaign period sa mga lokal na aspirante magpoon sa Marso 28. Inot ng sinabi ni Albay Comelec Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao na sa ngunyan mga nasyonal na kandidato pa sana pwede ninda baraklason ang mga tarpulin sa bako designadong common poster area dahil sinda pa sana covered kan Comelec Rules and Regulation como campaign period na sa national level. Higibo naman ini kan Comelec Task Force paminsan. Alagad mientras dahil pa campaign period sa mga lokal na aspirante, Marso 28 pa, si samantanaman mo niyan kan mga aspirante ang pagpabugtak ng mga papel kung sain-sain sana pero o para sa naman sinda magkameridbidan na malakbagat mo niyan sa mga bako designadong common poster area. Sigon sa Comelec, bawal ini, lalong-lalo na sa mga poste kan Aleco, iba pang communication companies, asin lalong-lalo na sa mga kahoy. Kaiba ninda ang task force at sa task force at para ini mapantayan, mahigpit sinda magpoon sa Marso 28 campaign period na kan mga lokal na kandidato. Yan, bari ang pagkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Karen Ala. Aramon tanawan ba pang mga istorya ang unyang tabing pagkaaga di po sa DCGB. Painguragon, maski nga ni dyan sa mga kandidato para senador. Dahil ba nakabugtak sa iba sa common poster areas. Kamsur, kasuapon, grabe. Indiragihan mi tabi sa gilid ng tinamto. Pero gari, maray-maray ngunyan, kulang akong nahiling na nakapako sa kahoy.
Karen Ana, nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, PC. Good morning. Tama ka dyan. Madurudikluman ang to checkpoint dyan sa may Rizal Street. Maski doon nakatintada na mobile. Madikluman ang dyan. Iyang napansin ni. Madiklum eh. Dapat ang checkpoint maliwanag. Sige, checkpoint. Sa mga motor, tiba pa yung lisensya. Kasaro nga ni kami. Kaya ganun nagpunan VP kan lunes. Kasaro na pupundungan kami kayo na mobile unit. Pinasulit ang seatbelt. Yan, tama. Kita man ng mga driver man sa mga auto, automatic nakasetbelt yan eh. Roger to that. Oo. Bueno, VP, sa dagdag tama na Bareta, may condition ang COMELEC Provincial sa DepEd Albay na conduct activities at your own risk sa mga aktibidades sa bibiguan kayo ni sa laog kan election fund period. Iyan matapos man na ihira sa DCCB kan Provincial Legal Office na piktugutan kan COMELEC ang mga itigpaaram na aktibidades kan DepEd Albay na magpapadago sa laog kan nasabing peryodo. Kusog kay Provincial Legal Officer Judge Noel Rubio, ang talagang naging kasimbagan kan COMELEC sa itighabagad na extension kan DepEd Albay, conduct at your own risk. Sa ang gustong sabihin kan DP, magsaga-ingat na sa nasinda, sa baka ma-interpret kan iba na violasyon na sa election code ang mga aktibidades ninda, lalo na DP, halimbawa sa dyan, iyan na pagpreparar ninda sa palarong Bicol, kung may lumaog na presensya ki politiko o para kandidato sa eleksyon, alagad gamitin ang TV, nga ina magka-influensya nga yung iboto, mga rampanya, buda magkaigwana, kisirling vote buying, kakasod kayan, kung sirin kan ang ma-interpret, pwedeng may rumiklamo ka sa inda, ang isipin, may mga pigsasagibos ng mga bawal, sa iraron kan omnibus election code, habang tigpabadagos ninda, ang mga aktibidades sa itigpaaram nindang i-exempt, sa ipinagbabawal na peryodo kan eleksyon, kaya dahil dyan tabi VP, makakabuelo ang DepEd Albay, lalo na ang gobyerno provincial sa mga manlain-lain na bagay sa laog kaining halimbawa palarong Bicol. So syempre, sabot man kan COMELEC na importante sa mga atleta ang palarong Bicol, ang tigparang sa Naganangan, so iba, araw dyan sa Brigada Estela, igwa pa ngayon sa graduation ceremony, makakapadagos tinda, ang tungko, mag-ingat na sa nasinda. Yan kami, DTN Report, Karen Alawit Boy, DCTV News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning Jim. Hello, BP. Yes, go ahead. Maray na aga sa mga paranta. Dagdag niya itong bareta, pigkukulang nindugo. An bangko, blood bank, na yaon dyan sa dating Bicol Regional Training and Teaching Hospital compound, makukuha sa dakol na mga pasyente na nangangaipon ng dugo, igwanin na blood bank man kutana, alagad nagkapira, nagpaabot sa DCGB News pasyente sa Josepina Belmonte Duran Hospital, dainin dugo dasindang na kukuha, imbes naghahanap na lang bilang alternatiba mga personang pwedeng magpabakal o mabakalan nin dugo tabi bibi. Digdi sa Albay sa Ruman sa nagayod-an blood bank sa kadakulan nin mga ospital na may pasyente natural, kukulangon nin dugo an bangko. Mas lalong nakoroburaran informasyon kan mismong alkalde kan Hobilyar nagpaabot sa DCGB News na nangangapudan na ang lokal na gobyerno kan Hobilyar may blood donation drive sa maabot na Marso 19, Miyerkules sa sitio Lilibdon, Barangay Maugog, kung saan katuyuhan matabangan ang blood bank makatipon ng dugo para magamit sa mga pangangaipo o may pangangaipo kung saan dugtong buhay ang dugo tabi bibi. Ang problema sa naugaring, ang lokal na gobyerno kan Hobilyar nagtatabang sa blood bank sa paginin na paggalansar nin bloodletting activity, alagad pag igwaman nin taga Hobilyar na nasa ospital nangangaipon nin dugo, dainin preferensya pagabot sa blood bank sa pagsabing kung ubos na ang dugo natural, dahil man nin maitatao, mahanap na nin personang pwedeng magdonar o personang pwedeng magpabakal nin dugo, taga di sanang makasalbar sa kung ano man na kahilangan. Ang remedyo kay ni para marisolbiran ang problema, ang mga LGU araw kan Hobilyar
talaga mag-conducer nin mga bloodletting o blood donation activity para mapanuan ano man na pagkukulang ni na dugo diyan sa blood bank. Yan tabi BPN mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. At Jimmy, thank you Jim sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, sa mga birthday greetings natin tabi, 0928-777-554-0966-203-0034. I-text tabihan sa inyong mga greetings, boda ang mga mensahe nyo niya na pag-aaga sa numerong yan, 0966-203-0034, 0928-777-5548, ha? Yan tabihan sa tuya ng mga pwede tabi na i-text nindo para sa birthday greetings, boda sa mga nakatutok man sa iba pa niya tong platforms nyo na pag-aaga. Maray na agad tabi sa gabon. Si Ronald Baldo pala ng sa tuyang partner. Katapos sa technical department, si Pading o kaya sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Kumusta po ang sa tuya ng mga birthday celebrants dyan? Pet sa... Uy, 14 ko niya Ronald, ano? Pwedeng sweldo mo niya na di. Pwedeng sweldoan mo niya na di. Pwedeng sweldoan mo niya na di. Magayo nung balan, sweldohan mo niya. Sige, enjoy lang. Relax lang tayo. Relax lang tayo. Kumusta na kayaan sa tuya ng mga headline, mga tugang mo niya na pag-aaga? 5:33 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon tadaw mga tugang ng mga headlines kan mga drakulang bareta mo niya na pag-aaga. Hali po dyan sa News Base kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, PP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Mga opisyal kang gobyerno, pipag paliwanag kan Korte Suprema, kung ata na dapat unraon ang habeas corpus petition kan mga magturugang Duterte. Aha. Mientras tanto, dahil pa niya itong headlines ko niya, pakikipagtabangan sa Interpol, aktibidad na nagkapailing kan Soberanya kan Pilipinas, sigon sa Department of Justice. Aha. Philippine Embassy sa Dahig, inumaw sa pagtabang kay dating Presidente Rodrigo Duterte atin sa mga pag-iriba kay ni. Aha. Nag-apply bilang sarong NBI agent, tutugutan na para sa maski si Isay na nakapasar sa maski anong board exam. Mas kanaya. Okay. Dati good. kay ito baga, abogado ka, pagkatapos CPA. Ngunyan, bukas na. Maski Yes. sa anong kurso, basta pasado ka sa board exam. Mas kanang kurso pwede. Oo. Basta may board exam ka. Roger na. Yes. Aha. Nakaresto kay dating Presidente Duterte, resulta sa political instability. Mantang dahil polis na nag-resign dahil sa pag-aresto kay dating Presidente Duterte, sigun man sa PNP. Kapag ba akong nailing social media, ano dahil ito piki ito? Piki na. Ang Fake sabi news yun, dahil verification ngayon. Diba ko yan verified. Sabi lang ka na AFP, nagpa-emotic man sa mga report na may military resignation bilang suporta kay dating Presidente Duterte. Talaga? Senator Bato, mapasurog kay Senate President Jesus Cordero. Agado na dahil na siya ipag-surrender sa ICC in kaso magluwas na arrest warrant kontra sa iya. Kasi nga ni padang kapakusado ni Presidente Digong, si Bacol. De La Rosa, pa? Albayalde. Albayalde, supin, ayos, so deputy, so nagsalida kay Bato? Oo. Tapos, dakol pa, mga nakalinyada. Mendas tantong kaya Panasyo Malacanang nagpa-emotic na sa naglalakop na issue kay Primera Dama Disa Marcos Na? in-stop sa California. Oo, may nagruwasan ba kaan? Iyaw na ngayon, nag-abot pa ngayon kan Lunes, Oo. aga, ali sa California. Hindi nga ito ito. Ayos di. Di man palaan. Dakulo nila yan. Di man, pas ka nung nasa nan. Kaya ang sabi sa survey kan SWS, Oo. dakulaon ang problema kan mga Pinoy, ang fake news. Iyo talaga? Totoo talaga ya?
Dakulo na problema sa banwaan. ICC spokesperson kinumpirma na nasa naukan is Kevin Ingen Detention Center si dating Presidente Rodrigo Duterte. Aha. Suway ini duman sa naging pahayag ni dating Executive Secretary Miguel Dia na wala da sa detention cell. OFW sa Singapore. Basta no, klaro kon manayaw sa detention cell. Matal naman ang kasunod. Nangapot niya kami. Matanglayo naman, boy. Nangapot niya kami, no, Duterte. Kung ano na, isus ko, klaro ba unayaw na dumaan? Yan natahain da pa din mga bareta naman, harain da. Ay, man, tinaram. Sabi niya, tinaram sa ospital. Ano ba yan? Pagkabot na kung sa niya ospital, amo kayo magtuga. Kung niyaram kung sa kami maduman. Ay, nako. Pangyari sa mauraro. Pero kung niya na aga, nagluwas sa informasyon na si Presidente Digong naggagad sa ICC na tugutan siyang bisitahon kan sa iyong kapamilya. Aha. Alright? OFW sa Singapore, makakapag-agal sa sarong prestiyosong eskwelahan matapos na pirmahan ang kasunduan. Aha. Okay, ang bida mga headlines nga na pag-aga ito dyan kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, PYC nyo yan. Tunda po sabi konektado ko mo maski na yung load. Yes. Good morning kay Udin Perez. Kaysay? Kay Udin. Ay, ya. Amigo. Dyan sa Rio Beach Resort. Dapat arogon niya si Chief Ramer Tanay. Dumini ang gian. Amigo, yun yung sa Reyes Beach tabi, pre. Ayun, Yaw siya na na. operations officer kan RVR. Matindi man, adi. Matindi Kaya, man. kung maraparata ka duman, di kan problema. You're in good Hindi hands. problema. Pwede kita mag-swimming. Swimming pool pala dyan. Igwa ng suppress cube na tubig. Buda sa dagat. May jacuzzi. Talaga? Dado, ano pre? Dado kita mamidbitan naman na liba pag dumang kita. Kaya daw kitang protektahan ni Juan. Ay, iyo. O din? Oo. Kaya daw kitang... Itong armamento duman. Kaya daw kitang protektahan na kita mamidbidan naman. Ay paglaog mo, de katulos de ka mamidbidan ka, di ba? Ay, kayang-kaya ni Udin. Oo. Si Udin pa, sanay. Nagari paglaog mo, so auto mo de mariparo, araw ka. Di ba no sa likod ni Farad? Okay, kami ko mga headlines. Sali sa news base, sila po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Aha. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you. Oh, speaking of mga political issues sa palibot So, ano yan? May latest mo yan sa survey? May latest. Ikaw ngunyan latest tabi sa survey sa mga presidentiables. Nakikingan o ka nagluluwasan ka sa hapon. Nakikingan o ka mga nagluluwasan ka sa hapon. Tod, may bareta kita ka na. Tod, mga tugang tigwa kita kibareta tungkol dyan. Abang-abangan nindo yan, tod, ano yan. May nagluluwasan ng mga estudya konseda tabi ang top 1 sa survey sa pagkasenador. Yan, okay? O sige, sandali lang. Ano yan? Nakikigso, ano yan sa komunidad? Ano yan sa komunidad? Nakikigso iba? Okay, sandali lang. Arapunan mo ng pag-asa. Inuton tayo na importanteng balita regarding po dyan sa pag-asa. Yan. Okay, alas 5:40 na. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin sa DCGB. Alright. Sige daw, pag-asa. Hello? Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Onder ka sa DCGB. Ano pang latest ngunya na forecast? Go ahead, Tabi. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon na sa Marso 14, 2025, saldaw ng Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon.
easterly so malinsangang paros na hali sa sirangang kadagat ng Pasipiko, ang padagos na nakapekto sa enterong nasyon, dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na hali sa sirangan sagkod norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagukol. Kinatayang agwat ng temperatura tigila umampoon 26 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang saldang ay masirang at yan na alas 5:53 ng pagkaga. Nasin masulnop at yan na alas 5:55 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:42 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohela, reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Salamat, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Sir Henry. Salamat. Mabuhay and God bless po. Alright, thank you, thank you. Yan po mga tugang ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa, DOS. Kasabay si Melvin Almoela. Oras natin, 16. Bago po magabot mga tugang ang nagbuburbalintok na alas 6 din pag-aaga. Hindi po sa inyong programang Morning Hirit. Dumang kita sa report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Kumusta niyan? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa nagdagyatong bareta, tangali tauwanin proteksyon ang publiko, ang mga consumers tigdi sa Bicol Region kontra sa naglalakop na mga uncertified as in substandard na mga produkto. Panagos ang pinagigibong monitoring kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa mga establishmento as in gawos na mga substandard as in by sertipikadong mga produkto, iyo ang pinagkukurumpiskar. Ehemplo kay ni kasuodma, formal na dinistrongkar kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang maabot sa sobra 700,000 kantidad min man lain ng mga uncertified as in substandard na produkto na sendang na kumpiskar ka nakaaging taon 2024. Niligis ini pinaagihan in pison asin siniguradong day na langgat ini mapapakinabangan. Sigun kay DTI Albay, Provincial Director Noel Bunaw, sa entrevista man ka na BCGB News, resulta kining ginibuli ng pagdistrongkar ng mga produkto kasudma. Resulta kan sa indang monitoring activities kan nakaaging taon kung sa may tindang pinag-i-enforce ang standards law tangani ng malikayan na igwanin mga consumers, igwanin Bicolano na makulugan o ano man ang katibaado na mangyari dahil sa paggamit ng uncertified o kaya substandard na mga produkto. Katakod kay ni 13 na mga establishmento di negosyo hali sa Albay asin Camarines Sur ang sinangatanin kaso ka na DTI kung sa in kasong pagbailar sa Philippine Standards Law ang isinangat digdi. Magkabat-kabat man ang penalidad magpoon sa 25,000 sundo mga 75,000 ang penalidad na kay puan bayadan kan sarong establishmento kung sinda kasuhan min siring na kaso asin ang sindang mga produkto iyo ang pinagkorumpiskar kung kaya kasudma dinibo ang formal na pagraot pagdistrongkar sa mga nakumpiskar na mga produkto ini kung sigun kay Bunaw pagpapailing ini kan commitment kan Department of Trade and Industry na seryoso sinda na labanan ang paglakop kan mga substandard asin bako sertipikadong mga produkto. Siring man, sigun kay Bunaw, parte ini kan sa indang mga programa katakod kan Consumer Rights Day sa maabot na Marso 15, 2025. Yan tabi DP ang dagdag na storya, halidig sa lawas, Josh Copino, PCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Malinawon databan signal taduman sa Baguio City. Good morning kay Pading Ray Romero. Nayaw ng bilog na pamilyang unya nagpapalipot-lipot sa Baguio. Oy, the best ka pa diya. Kapalipot-lipot ka palang Pading unyan sa Baguio City. Pading Ray, maray na agad tabi sa imo.
Good morning tabi dyan sa buong pamilya. Ha? Kan sa kuyang Padihon. I love you, Padi. Ingat tabi dyan, Padi, sa Baguio City. Ngunyan tabi ngaldaw, ha? O basta ang kwan, ha? Sa mga maabot pang ngaldaw. Ingat, Padi, ha? Nga, boda, galing maliputon dyan ngunyan, adi. Maski, ano ngunyan, nag-init-init na. Ngunyan, ang panahon mga tugang ng mga tao. Nagkakaigwag ki, relakaw-lakaw lamang yan. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, ngunyan pong Women's Month, mga tugang sa DCGB, hali po sa basusing pananaliksik ni Karinen de los Reyes. Maray na agamit ko. Aram daw nindo, mga tugang, konsisay ang pinakainot na babae na-admit bilang sarong estudyante tabi sa Harvard Medical School. The best din, ha? First, pinakainot na babae na nag-eskwela tabi sa Harvard Medical School. Sigun sa informasyon, si Fe Del Mundo ipinangaki kanuminaging Nobyembre 27, 2011. Namidbidan siya sa medisina bilang kainot-inoting estudyante na naako mga tugang sa Harvard Medical School. Nangingenot siya sa pagataman ng mga aki asin nagpuon sa ospital na pambata sa Pilipinas o pig-apod niya na Children's Medical Center of the Philippines. Siya po ang pinagmidbid bilang na pambansang siyentipiko kang uminaging 1980. Dahil sa iyang abilidad asin si Del Mundo, tinawanan siya ni Presidente Manuel Quezon din sarong scholarship sa Arinmana Universidad sa Estados Unidos. 5 taon siyang nag-adal, nagpakadalubhasa sa pediatrics sa Harvard University. Tinapos niya ang kursong Master of Arts in Bacteriology sa Boston University si Dr. Fe Del Mundo. Kasabay ka ni kadawang World War II, kadawang giyerang pangkinaban. Nagboluntaryo si Del Mundo sa International Red Cross sa Universidad kan Santo Tomas bilang panginot na doktor nin mga aki. Mamalaki ni Del Mundo ang sa iyang mga research may kinaraman sa polio, rubella o varicella. Ang mga pag-aaral na nagsiserving basihan sa paggamit kan mga bakuna sa bilog na mundo. Uyog-uyogon mo yan. May abilidad talaga ining babae. May sarong kaso ng paghuna daw, typhus o typhoid fever ang nagpalakop nin epidemya kanubinaging 1954. Dahil sa tiyaga na research si Dr. Del Mundo, nadiskubre na saro na para na dengue ito ang enot na pagkakataon na namidbidan asin na i-record ang helang na dengue majiso sa Pilipinas. Si Dr. Del Mundo, sarong Pinay na doktor, na nag-imbento kan medical incubator para sa premature na aki. Pinainota ni Dr. Del Mundo ang pagkakaigwanin butika sa barangay asin sentrong pangataman para sa mga aki. Nasangon yan, pinapakinabangan kan gabos. Maski pa lang minaging mga panahon na ito, adi. Dakol naman talagang mga Pilipina ang mga matitibay. Imagine siya pala na naka-imbento kan incubator. Ang incubator pala, sa iya pala niya. Mga tugang na discoveries. So, pinipirmerong enot na dengue case tabi sa Pilipinas, siya mga tugang ang nakadiskubre. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Thank you, tabi amigong Renen de los Reyes sa dagdag na informasyon. Ngunya na pagkaaga sa Paningit sa Morning Hirit. Jomar, kumusta na dyan sa First District? Go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sarong soltero ang arestado kan Tabaco PNP dahilan sa drug bypass operation o pagpabakal ng droga. Ang suspect sarong 22 anyos na residente kan Barangay Fatima kan Tabaco City. Ini nadakop matapos na maglansar ng drug bypass operation ng Tabaco PNP kontra sa iya kan nakaliis na hapon. Asin o kanang nakaaging banggi
asin sa ginibong drug buy bust operation nagabot sa poko mas o menos sarong dosen ng sachet kang pinagtutuburan na siya buang na kuadigdi sa naunambitan na suspitsado asin sarong sachet nin marijuana na sa total ang gabos na ini pigkakarkulong sobra sa 26,000 pesos ang kantidad. Ang suspect iyuan medyo haloy-haloy na pigmanmanan kan mga otoridad dahil sa halos aktibong mga operasyon kaini sa pagpabakal ng droga asin ka nakaaging banggi totalmenteng nasa kote ni kan mga otoridad matapos na kuminagat sa ipinaon na buyer kan mga miyembros kan Tabaco PNP. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Why don't you dance? I-text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan ta na iyan mo niya na pagkaaga. Birthday greetings in the morning. Mga tugang sa tuya na programa. I-text na natin para po sa mga kababayan niya to na gusto magpaabot ng greetings. Tabi 0928-777-5548 0966-203-0034 tabi ang sa tuya na mga greetings natin. Madali lang. Chapuring Almilia. Good morning, Chapuring. Marinaga tabi sa imo. Puring Balenso Seneta. Marinaga daw. Kay Mimay Loma Michelle. Good morning, tabi and Homer Lola. Arlene Abrera. Chit Ate. Good morning daw. Good morning. Wala po sa app ang DCGB. Sabi ni Alan Lopez. Naalpakisig mo tabi. Kanyang kita sa DCGB Live app. Milet Red, good morning. Evelyn Ariola. Emilio Vergara, good morning. Alice Liabore. Yan, Kanlakag, good morning. Tabi, sa gabos na mga nakatutok, mga tugang sa tuya na programa. Ngunyan tabing pagkaaga. O madali lang taon ni Maysar. O yan, ito. Blessed morning, Tabi. Pabati po happy birthday to my father, kay Mickey. More blessings to come and we are blessed to have them in our life. Salamaton, Tabi. Good morning, happy birthday po to Queen na to. Oho. Good morning. Sabi ni Benji Dapugi kay Manay Agnes Mapek. Oy, Manay Agnes, kumusta ka na? Kita ka na lamang nailing. Kumusta sa imong mga haircut? Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili. Namimiss ko so mga haircut ni Manay Agnes Mape. Patindihan po man. Ang buhok niya garo naghalaba. Gari ang buhok niya gari basta gari naghalaba eh. Good morning, Tabi, pakipaabot sa nanunungdan. Ala, may reklamo tungkol sa sweldo. Diyan sa malilipot. O sige po, tayo pa. Forward ko na muna kay Jomar ini ha. Ipakwanta na muna ini. Good morning, Tabi sir. Masamo kong digdit sa may Ayala sa so Task Force Kalinigan. Talaga. Atabon man ang kaniguan. Atabon ang samok mo niyan. Napano daw? Sige ta, ilipailing ta. Pakigreet po, happiest 95th birthday kay Lola Puring ng Malabug. Oy, Lola Puring, good morning, Tabi. Kung dakol ang checkpoint, mabawasan ang makukusog na tambotso in mahiwas ang tinampo, kundi pambihira ako makailingki, checkpoint. Ibang agay ko po dyan ki checkpoint sa lugar. Good morning, gari na sa pawan ni Presidente Duterte si Nata man. Nata. Dilima. Nata. Good morning, Sir Henry. Sabi ni Madam Melinda Wee. Yeah. Happy wedding kay Joe and Jasmine Rosin ni Serio. Happy wedding po sa Sendo. Good morning, Tabi. Hay na sa Task Force Kalinigan. Grabe ang samok sa palibot kan Ligaspi. Dubli na ang parking aloy na dahil naglibot. Ay baka paano kaya bagay new administration na dahil ko aram kung yaong pa dyan sa tuyang sa tuyang active na person dahil ko man yung mananggada taman sa imong hapot ayan mananggada ito Good morning, dapat machikan PNP augmented KLTO 200 meters away both sides you baga di tama ka dyan, Joker. Tama ka dyan. Kung dahil naman kinagre-reparo ng mga otoridad kun tamang pakabugta kang checkpoint.
Okay na, wala na tayo. Okay na tayo. Yes. Okay na. Good morning, Tabi Kay. Pakigreet po sa lahat ng SRB, APC. Good morning. Sabi ni Martin Bronjal. Rosa Betis. Good morning po. Heaven's Friends, Top Agarwood Tea Plants Bitano. Sabi niyan. Good morning, Tabi sa Indo. Sa mga listeners natin, Grace Nilo. Good morning, Tabi. Chapuring, yung mas chapuring, kumusta ang luto mo dyan kan sa imong kuan, kan sa imong empanada? Marcelo Paluyo. Good morning, Tabi Mars. Didi po sa... Uy, good morning da Tabi sa mga taga Albay District, Purok 2. Mga taga Purok 2 Tabi, good morning. Kay Kuya Nongs. Good morning Tabi kay Kuya Nongs diyan sa Nongs Meat Shop. Yan, Kuya Nongs, maray na aga Tabi sa imo Kay Chanena, maray na aga Tabi. O ni may pangapudan Tabi so local civil registrar kan Legazpi City. Sabi ni Ma'am Presi, pa-request po ulit ng panawagan sa mga residents and barangay officials kan barangay 18 to 39. Dap-dap, puro lamba. Now po, registration caravan sa Oroside Covered Court. Please bring birth, marriage, death certificate that needs correction. So wala ki birth certificate, ma-process po kami. Din sumapakasal sa Marso 26, mag-submit ki Sinumar, birth certificate and valid ID. Yan. Yo tabi, mga morning heriters, mga ngunyan tabing aldaw. Anong ngunyan, Ronald? Web, anong ngunyan? Friday? Tama ba? Friday ngunyan? 14? So mga taga-barangay Tabi kan, mga taga-barangay 18 to 19. Kasabay po ang barangay Dapdap, asin Puro and Lamba. Pipaaram po kamo na igwaki, registration caravan sa barangay Orosite, Legazpi City. Yan po dyan sa mga personahes kan Legazpi City, local registrar. Ay saaga palan, saaga? Kaya naman ko, Ma'am Presi, kurusingon ta ka, Ma'am Presi, kudoton ta ka dyan sa kaya naman ko nangalas akong Friday ngun yan. Sorry na ngayon, oy. O ditong ko correction Tabi, o nag-text giraray si Ma'am Presi kang local civil registrar sa Sabado, sa aga tabing Sabado, Marso 15. Yan, sa aga tabing Sabado, Marso 15, igwa Tabi ki so mga taga local civil registrar kang Legazpi, mapasiring po dyan sa covered court kang Orosite, Orosite Legazpi. Kaya sa mga taga barangay 18 hanggang 39, Dapdap, Puro, Lamba, pumasiring po kamo duman. Kung may kaipuan kamo na i-correct sa sendong marriage contract, birth certificate nindo, so death certificate kan sendong mga mahal sa buhay, o pumasiring kamo duman. So gusto man Tabi magpakasal sa maabot na Marso 26 na may kasalang bayan, magdara po kamo Sinumar, birth certificate o kaya valid ID. Yan, matatabangan kamo duman kan local civil registrar. Kan sarong aldaw, kansarong aldaw, may nagdidi sa DCGB. Naghahapot. Sen nga Tabi ako maduman, Tabi. Sen nga Tabi ako maduman, taday ko ngayon na iling ngayon sa local civil registrar. Hinapot kan ka opisina mi, taga-sain ka po. Taga-daraga nga po. Arog kay ni, klaruhon ko Ini Tabi na pigigibo kang Legazpi City local civil registrar. Pwede po na mag-avail ka ini, mga taga-Legazpi sana. Po, ang sakop ninda, taga-Legazpi lang, from barangay 1 to 70. Di po kamo mag-avail kung ikataga-daraga. Taga-daraga ka, may concern ka, mapasiring ka po duman sa Daraga Municipal Civil Registrar. O yan Tabi, kung taga-daraga ka. O kung taga-sain ka man ng munisipyo, ang kada munisipyo, igwa Tabi ki siring ka iyan, ang siring na bagay. I mean, mga pwede sa correction of errors, entries, kan sa endotabing mga personal na dokumento. Iyo po. Kundi, na ibang Legazpi,
kara Ate Presi, tasinda mismo ang nagduduman sa barangay. Magayonon bagang programa. Magayonon baga na programa, di ba? Na so local civil registrar nagduduman sa barangay. Pero ining serbisyong ini po, pwede man nindong ma-avail sa mga munisipyo nindo. Kaya lang, kamon maduman tabi sa munisipyo nindo. Kumpara sa Legazpi, tabi na may effort sinda na magpasiring sinda sa barangay. Yan, di ba? Okay, yan tabi Dahil po kimagdyan sa mga lugar na kung bako ka po taga Legazpi, taday ka man po masistiniran, tabako ka man po naka-star sa Legazpi. Okay? Sige. Mga tugang iyan po mga enot na mga istorya ko dyan na pag-aaga, ang mga bareta po susunod na, magalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, fit sa 14 ngunyan kan Marso, headlines kan mga darakulang bareta. Enot sa lado lokal, partisan political activities sa end of school year rights makusog na pigbabawal kan Department of Education Bicol. Nagkapirang barangay sa Legazpi, daragasin man ito, madiklom ninduwang aldaw. National, mga head opisyalis kan gobyerno, pipagpaliwanag kan Korte Suprema kung nata day dapat na unrahon ang habeas corpus petitions kan magturugang na Duterte. Pig-apply bilang sarong NBI agent, pinagtutugutan na para sa mas kisisay na nakapasar sa anuman na board exam. Ibang Russian President Vladimir Putin binisita ang Kursk region asin ipinag-orden ang totalmenteng pagpapalibre sa rehiyon sa lalong madaling panahon. Business news. Business sector day pa maaraman kung makakaapekto ang pag-aresto kay dating Presidente Duterte sa sektor nin pagninegosyo sa nasyon. Health news, importansya kan pagkaon ng prutas sa gulay, tinawanin doon kan mga eksperto. Detalyes ngunyan, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Maigpit na ipinagbabawal kan Department of Education sa Bicol sa mga teachers and non-teaching personnel na makipagsabayan sa partisan political activities an end of school year rights mandang dapat na mamantiner ang pagiging solemne kan aktibidad. Sa bagong memorandum kan ahensya,
na pirmado ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, nakapalaman digdi ang graduation rights o recognition rights sa mga eskwelahan na dahil pwedeng gamiton bilang platform sa mga political forums, ano man na political activities. Susog ini sa DepEd Order No. 9 Series of 2023 o Implementing Guidelines on the Conduct of the End of School Year Rights. Sinigur man kan DepEd Bicol na nakikisumaro sinda sa advokasya kan Commission on Elections para malikayan ang vote buying, vote selling asin salang paggamit kan mga resources susog sa nakapalaman sa COMELEC Resolution number 11104. Mientras tanto, naka-schedule ang end of school year rights para sa school year 2024-2025 sa Abril 14 hanggang 15 ngunyan na taon. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, surat hali sa o kaya aligado na pagbuelta kan treasure hunters sa Libon, sarong fake news. Report kay Jimmy Nasalita. Fake news ang nagluluwas na naman na impormasyon sa Libon na aligado nagbuelta sa mga personang nagtutuki sa mga bulod. Mismong sa duwang barangay San Vicente asin Burabod, vigilant na ang mga tao kung sa ining kasong may mariparo ang mangini. Inibang hero-hero o personalidad, syerto ipapaabot tulo sa impormasyon sa mga otoridad dahilan sa gusto na ninda na maprotehiran talaga ang mga kabubuldan na nakapalibot sa sainda. Maging mga barangay officials iyo ang instruction sa mga residentes ninda na maging mapagbantay sa kapalibutan. Mismong alkalde kan Libon nagpahimuti kung sa indang katotohanan ang mga informasyon mantang syertong dahil naman mabaralik ang mga suspitsado sa pagsabing takot na ang mga ini takon madakop sinda syertong kakarasuhan ang mga ini. Mientras tanto sa mga gamit arog kan genset nagkakoron piskar man giraray matapos na iwaralat ang mga ini kan mga nag-urol cup kan bulod sa barangay San Vicente na duminurulag sa lugar. Matatandaan problemado ang kan mga nagtalikod na aldaw ang mga residente San Vicente asin barangay Burabo dahilan sa haros tulong taon na ang pag-exister kan treasure hunting kung sa hindi natitrace kung sa so eksaktong lugar ang mga ini nagtuturuki sa mga kabubuldan alagad ka na trace na susugan mga ini kan mga residentes puwersahan ining linaog kan mga otoridad pinanginutan kan MGB asin digi natuldukan na treasure hunting nangyayari sa lugar asin sa ngunyan totalmente napundo na ini asin fake news ang mga nagluluwas ng istorya manungod sa posibleng pagbalik kanasabing mga grupo. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang mawaran po rin supply ng kuryente sa nagkapirang barangay sa Legazpi City, Daraga, asin ma nito, ngunyan aldaw, Marso 14, asin sa agang Marso 15. Sa anunsyo kan Albay Electric Cooperative, apektado kan brownout, kung alas 8 din aga, sagkod alas 9 din aga, asin alas 4 nin hapon, hanggang alas 5 nin hapon, ang mga nakakonektar sa Washington Feeder 2, Tagungtong, Recloser, Kaibahanan Barangay Taysan, Mariawa, Maslog, Humapon, asin Bagakay sa Legazpi City, asin Barangay Anislag, Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente, Grande, asin Ibaugan sa Daraga Albay. Burnout man po alas 8 din aga, sagod alas 5 din hapon, ang mga barangay sa Bangkirohan, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buena Vista, Kabugaw, asin ang bilog na munisipyo kan nito. Sa nasabing mga oras, i-restorar kan mga linemen kan kooperatiba and distribution lines hali sa single phase pasiring sa 3-phase line pun sa barangay Bangkirohan, Legazpi, sagod sa barangay Kawayan kan nito Albay. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, dumang kita sa report ni Al Armario. Price assistance kan DSWD sa mga barangay nagpapadagos ngunyan. Uya po ang report. Higi pa bulos ngunyan kan price assistance sa mga barangay lalo digdi sa Legazpi City.
Ngunyan, schedule naman ang Barangay Maslog. Budget ini hali sa Gobyerno Nasyonal sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagikan DSWD para ma-augment ang mga pangaipo kan mga residente sa barangay. Dati, AKA price, anapod kay ni, halagad binago dahil sa epekto kan fake news na pigpapaluwas kan mga kontra-administrasyon na so AKA financial assistance dahil na naginasanang AKA price. Pagilinaw kan DSWD na ibaman ini kan AKA financial assistance. Ang mga barangay may ipapang-schedule para sa AKA financial assistance sa mga masunod na daw. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:12 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan, mga tugang sa mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Joshua Bino, 260 harong nasulo kasudma sa Pilar, Sursogon, DSWD, naghatod nin tabang. Uya po ang detalye. Nagkatod na mintabang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 5 sa mga pamilyang nangangaipo sa gud sa nguyan matapos maapiktaranin sa rong mahiwasan na insidente ng sulo sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon, kasudmang Marso 13, 2025. Susog sa informasyon, bandang alas 12:40 kasudma, kan matumpos nin kalayo ang nasa 260 mga harong sa nasabi ng lugar. Apektado ang nasa 353 na pamilya. Kadaklan sa mga harong na ini, iyo ang gibo sa light materials, iyo layo ang naging rason para marikas na maglakop ang kalayo kung sa mga apektadong pamilya. Iyo ang temporaryong nag-istar ngunyan sa Barangay Banuyo Covered Court, asin Bonifacio Covered Court sa nasabi ng lugar. Kasunod din nagbaba tulos ng direktiba ang Secretary kan DSWD na si Secretary Rex Gatchalian. Sinugo kay ni si DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio na personal na bisitahon ang apektadong lugar asin ang mga nagkaarapektaran na mga pamilya na temporaryo nang nagsisirong sa evacuation center. Bilang responde ka na sabi ng ahensya, nagbaba na iniinim tabang nagpadara ng kantidad 4 milyones pesos in emergency aid kay Bardigbe ang mga family food packs asin mga non-food relief items, sharing sa hygiene kit, family kit, kitchen kits, may mga bottled water, may kamong, asin iba pang mga pangangaipo kan mga apektadong pamilya. Nag-handar naman yun yan, o nag-abanti naman yun yan ang pinaghihibong assessment kan DSWD Bicol sa mga pamilyang apektado para matawan pa ng magkakanigong financial na asistensya sa pagiman kan assistance to individual in crisis situation o kaya AX program kan DSWD Bicol. Nagtaong asigurasyon si Director Laurio na nakaantabay, nakamonitor ang sandang ahensya para may tautulos ang mga pangaipo kan nasa 353 na mga pamilyang apektado kan maiwasan na sulok na ni na nangyari kasudma sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. 15 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, mga tugang sa DCGB Modernong Rural Health Unit sa Islacan, San Miguel sa Tabaco City, official nang binuksan. Report kay Jomar Bien. Binuksan na kasudma ang Rural Health Unit 2 sa Islacan, San Miguel sa Tabaco City. Ini matapos ang blessing and inauguration na ginibo kasudma duman sa Hacienda San Miguel kung saan pinanginutan ni Mayor Crisel Agman ang nasabing okasyon. Kasabay naman si Regional Director Rudy Albornoz kan Department of Health. Ang naunambitan na San Miguel Island Rural Health Unit 2 iyo ang kompleto ang pasilidad na arog kang aniundigdi sa sentro kan syudad kan Tabaco. Igwa inin birthing room, labor, OB ward, family room, igwa pang mga kwarto para sa family planning and seminar. May consultation as in treatment room pa, pati na dental room. Kompleto naman ini, as in igwang isolated na
kwarto para sa mga TB patients as in iba pang mga pasilidades. Ang na Rural Health Unit 2 na yaong digdi sa Islacan, San Miguel, iyoan pinagplanuhan talagang maibugtak kan lokal na gobyerno kan tabako tangani inaday na pa magparapasiriring padigdi sa sentro kan syudad ang mga pasyente na yaong duman sa Islacan, San Miguel. Kasabay kang blessing inauguration kan San Miguel Island Rural Health Unit, nag-blessing inauguration naman kasudma duman man sa Isla San Miguel, partikularmente sa Barangay Bisita kan Bisita Child Development Center. Yan ang report, Jomar Bien, DZG. Oras mga tugang 17 makalipas ang alas 6 din pag-aaga. Iba pang bareta, makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Kung Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you, kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kung Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Mga
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa Lado Nacional. Padagos nang nag-take over o nanginutan sa pagiging number 1 spot sa senatorial race si Senador Bongo. Kasunod kan matinding krisis sa politika na kinakahampang ngunyan dahil sa pagkakaditine sa The Netherlands si dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagpapadagos ang pagangat sa survey ni kan re-electionistang senador na si Senador Bongo na sa ngunyan nangingenot sa pagkasenador sa 2025 elections. Base sa pinakahuring survey kan Pulse Asia, halos 60% o anom sa kada 10 Pilipino ang nagboto kay Senador Bongo. Matatandaan na sa mga nakaaging survey, nasa number 2 hanggang number 3 spots ang senador. Sa likod kay ini nagpasalamat siya sa publiko. Sinabi ni Senador Bongo na mamundo siya dahil sa presenteng sitwasyon kang nasyon, partikular na dahil sa pinag-iisip niya ang kondisyon kan salud ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Siringman, siniguro kan senador na dahil siya mahali sa focus sa pagtatrabaho dahil aram niya na mas kaipuhan ngunyan kan namamanwa ang Pilipino ang serbisyo hali sa gobyerno. Ipinag-orden kan Korte Suprema sa mga respondents na magpaliwanag kung nataday dapat na onrahon ang mga petisyon para sa writ of habeas corpus na isumiter kan magturugang na Duterte sa laog nin 24 oras. Ang petisyon isinumiter ni Congressman Paulo Duterte, Mayor Basti Duterte asin Kitty Duterte para maibalik sa Pilipinas sa sendang ama nga si dating Presidente Rodrigo Duterte ninaresto kanakaaging aldaw. Sa kusog kang arrest warrant hali sa International Criminal Court asin nakakulong niyan sa The Hague, Netherlands. Konsolidar man kan Korte Suprema ang petisyonin da Representative Paulo, Mayor Basta asin Kitty sa sarong kaso. Ang respondent sa petition iyosin the Executive Secretary Lucas Bersamin, Interior Secretary John Vic Rimolya asin Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil. Ipinahayag kan Department of Justice o DOJ na aktibidad na nagpapahiling
kan soberanya kang nasyon asin pagmidbid sa international law an pagipagtabangan kan Pilipinas sa International Criminal Court o International Criminal Police Organization o Interpol may kinaraman sa pagkakaresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay DOJ spokesperson Miko Clavano, nasarong matalingkas na desisyon bilang sovereign state ang naging lakdang kan gobyerno dahil may obligasyon ining irespeto ang kasunduan kay ni sa Interpol. Ipinaliwanag niya na maski bako ng miyembro kang International Criminal Court o ICC ang Pilipinas asin wara ining jurisdiksyon sa nasyon, naging parte kang proseso kan gobyerno ang pag-endorso kang ICC sa Interpol ang warrant of arrest na itinaw man sa Pilipinas. Dahil man basta nagsunod ang ICC ang gobyerno, kundi magutob sana sa legal na proseso bilang arresting officer. Tinawanin doon ni Clavano na parte kan Sovereign Act kan Pilipinas na siguruho na tamang laklang kan pag-aresto, ang tamang pagkatawo kan inaaresto asin pagrespeto sa gabos niyang diretso. Inumaw mga tugang ni House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. ang Philippine Embassy sa Dahig sa pag-asikaso kaini kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin sa iyang pag-iriba aron dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Sinabi ni Gonzales na parte ni kan sa endang trabaho na tabangan ang siisayman na Pilipino na nangaipo sa sendang designadong lugar, dating opisyal o ordinaryong overseas Filipino workers o turista. Sigon kay Gonzales na ang ginibukan embahada nagpapahiling nin malasakit sa Administrasyong Marcos asin sa pagsunod kay ni sa international humanitarian law. Sinabi ni Gonzales na ang pagtinin Duterte sa Dahig magtataonin pagkakataon sa iya para idepensan sa diri kontra sa mga alegasyon may kinaraman sa ribo-ribong extrajudicial killings sa implementasyon kan War on Drugs campaign kan sa iyang administrasyon. Sigon sa mga report, ang embahada kan Pilipinas sa Dahig nagtaonin consular assistance sa dating presidente asin mga pag-iriba kay ni. Pinagtutugutan mga tugang unyan kan Bureau o kaya kan National Bureau of Investigation o NBI na mag-apply sa sendang opisina bilang mga agent kan ahensya an maski si isay na graduate nin maski anong kurso asin nakapasar sa board exam. Sigon kay NBI Director Jaime Santiago, kundai pigaako o kundai man pigaako sana sa sendang opisina iyon mga abogado, mga certified public accountants o CPA, ngunyan pwede na asin bukas na sa mga board passers hali sa iba-ibang kurso an pwede na mag-apply. Sa ngunyan padago sa nag-recruit ang ahensya din mga bagong agents para sa operasyon sa mga maabot na daw. Mandag piging ganyan makang NBI chief ang publiko na gusto mag-apply sa endang opisina. Sinabi pa niyang dakol na bakante asin padagos na maako ang sa endang ahensya para sa mga bagong agents na mumuldihon kang NBI. Iba pang bareta, makalipas lang po kay ni Angatang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angatang lahat, walang maiwan pa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang labnaw moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus kesa life.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Bicol Police Report, second floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village, South 4500, Legazpi City, Albay, Philippines. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Sorpresa po na binisita ni Russian President Vladimir Putin ani nakupar ka ining Kursk region. Ini sa taho kan pagkonsiderar kang Russia sa propesto kan Amerika na 30 dias na ceasefire sa Ukraine-Russia war. Sa sarong vice na sarong impormasyon na paghiras kan Russian State Television, nagihiling na nakasulog nin uniforme si Putin sa iyang surprise visit sa headquarter kan sa indang frontline troops sa Kursk. Dahil digdi, ipinag-order ni Putin sa indang tropa na kamautan kan Russia na totalmente ng palibrehon ang Kursk region sa lalong madaling panahon. Mientras sinabi man kan Kremlin ni spokesperson Dmitry Peskov na pag-aadala nindang marhay ni Putin ang propuesto kan Amerika para sa ceasefire, mantang nainot naman na sinabi ni US President Donald Trump kay Putin na anbula para magdesisyon sa planong tigil putukan kasabay kan pagduman kan mga representante kang Estados Unidos sa Russia para tukaron ang kasunduan. Bareta, mga tugang sa sitwasyon kang negosyo. Business News. Business News. Day po maraman ngunyan kan business sector kung ano ang magiging epekto kan pagkakaaresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte sa sektor kan pangangapital o investment sa nasyon. Sigon kay Philippine Chamber of Commerce and Industry PCCI Chairman George Barcelon, na daigipig lalauman ang nangyayaring pag-aresto sa dating presidente asin dahil biglaan at ang pangmaray para maraman ang epekto kaini sa business sector. Para sa PCCI na iyo ang pinakadakulang business organization sa nasyon, nagapadagos man giraray ang operasyon kan mga negosyo sa bilog na nasyon. Kung magkakaigwaman in epekto ang pag-aresto sa dating presidente, posibleng mahiling ini sa maabot pang mga aldaw. Ang sulamenteng hagad sa nakang PCCI, iyo ang mas diit na disruptions para magpadagos ang pagrambong kang negosyo. Tinawan nindo ni Barcelona na magpapadagos man ang sa indang koordinasyon sa iba-ibang mga foreign firms para magbisita digdig sa nasyon asin magbugtak nin kapital sa iba-ibang sektor. Aramon ta daw mga tugang ang health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. Importansya kan pagkaon ng prutas sin gulay at tinawanin doon po kan mga eksperto. Kuya po ang detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Para sa mas marahay na salud, sinabi ka mga health experts na kumaonin dakul na prutas sa gulay. Dam sinabi na kumaon at least 400 grams o mga 5 portions kan vegetables and fruits sa kada aldaw, sigun pa sa World Health Organization o WHO. Ang prutas sa gulay, hababa sa calorie, pero halangkaw sa fiber. Dagdag ang mga eksperto na ang kakulangan sa mga pagkaon na ini, nangangulugan na pigsasalidahan sindan na langkaw na calorie, kulang na masustansyang pagkakan, asin potensyal na madugangan ang timbang. Health News from Newsbase, Mardela, dahil niyo ba? Latest po sa kabugtangan kang panahon, kasabay si Melvin Almuela. Diyos marahay na pagkagapot sa mga taga DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB. Sa ngayon na Marso 14, 2025, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang padagos na nakapekto sa enterong nasyon. Dahil ang kayan digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sa mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagulbol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na di sa sirangan sa kod norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pagukol. Kinatayang agwat ng temperatura tigila umampoon 26 sa kod 32 grado sentigrado. Asin ang saldang ay masirang at yan na alas 5:53 ng pagkaga. Nasin masulnop at yan na alas 5:55 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOS Tipagas sa Ligas. Mga tugang, iyang pang-detalyes kan mga darakulang bareta kanal daw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz.
Katuwang po si Jenny Balyaran at si Angel Mostasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa Alwan. Sendong na dangogan GB News Express. GB, garantisadong baril. GB News Express. GB News Express. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on March 15, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, March 15, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yes, yo! Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis,
Mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Leverage. Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para sa proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage sa rupong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa daw na pag-inom kang Leverage pwedeng mapugulan kung mabawasan ang danyo sa atay, nakakatabang manini para mapugulan ang paghubag. May bisyo manawara, mahilig manuminom dahil mas maray po ng Leverage Silimarin Capsule. Isabay niya turual daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Leverage na para po sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. 12 mga morning heriters bago magabot ang alas 6 nin morning. Di po sa satuyang programa si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Si Isay daw ini. Say daw Sa baretang kolalapit. Kasubagong kasuhapon may nailing ako na sarong lalaki nagkakaon sa sarong lugar. Pero may nakabakuman sa agom niya ini. Pero kapod niya machismis. Pagkagaga ngayon, machismis ka na naman. Pagkagaga ngayon, machismis ka na naman. Hello, Joshua. Morning, Lupe. Ah. Morning sa mga Parantabay. Bationg ko rin belated happy birthday si Marcian Punzalan and si Kuya Nuki. Mga friends ko yan. Isay? Nuki, tapos Marcian. Lapas na sa birthday. Lampas na? Lapas man sa invitation, kaya lapas man sa greetings ko. Nailing mo ng gibusus ko. Ano kan makalibre lamang? Paano lamang kan makalibre? Ano nangyari? Oha! May nangyari sa birthday? May mangyayari palang garo. Mangyari pa sa... May nag-text si Kuya. Kumusta mo ngaya ako kay boss mong Henry? Ha. Sabihin mo manantig maray man, ho. Maray nantig siya, ho. Ate Rochelle. Ay, man na. Sige sa nantext, dahil naman nag-upload. Mas magma ako nag-upload siya. May missed call ka so banggi. Bas garo nga is 5 segundo sa na. Inup na rin ako nagpipirot na pati ako. Baka may tampo. Baka may tampo. Actually, gana feel kong igwa. Umingat siya bata. Summer na bagangon yan. Ata na. Yang kaan magparador display naman sa ibang picture diyan sa Facebook. Awinda. Excuse me. Bakit sa lang nga ugaring? May tuyo ka naman niya sa ugaring. Dito ka intindi yun. Susunod ko naman ako kayo. Ikar kastan niya ako ni boss mo. Pero nga grabe. Sus ko magpapara. May text nga ko niya na aga. Sino ba ko sa kaliputong niya ako? Okay. LQ pala niyo yun. LQ. Okay nga niya ako. Okay. Dako lang bating capital o buda ke. Okay. Sabi niya, sure. Awin ba? Isi daw nga pighuro ng ganduwang iyan. Isi daw nga sabi sa nag-antabay. Isi daw nga pighuro ng ganduwang iyan. Pero may sikretong horon. Galing nga. Deta nga aram pighuro ng ganduway. Ano nangyari? Tisay daw ini. Nalalaban mo niyan sa paabot na eleksyon. Tapos? Pero, may mas magabat ining laban na piga-ato bangon yan. Iyo ang laban kay ini.
sa mga aki kan halon niya ng tigpupuro pasyaran. Talaga? Opo. Sa madaling sabi, dahil pakasundo ni Padi ang mga aki kan sa iyang baby girl. Okay. Mayag, natuloy siya minanap kidaraga. Hindi naman kwan. Hindi naman kaya kan tawag. Yung nga, mas kita mo kaya, try mong daraga, dahil ka pang problema. Ang pag-ibig baga, concern ka tinamaan, duman. Oo. Minsan, si Padi, dahil nakakapalag. Oo, Ba't kidaan mo yata man ko tang magtutambay sa harong? Oo. Bigla na siya ng minalampaw. Minauli tulo si boss. Pagyaon ang mga aki ni Manay. Oo. Iniga kaya si Manay. May agumpa, kundi bulag na. Kaya ining si Padina, ang nagpapara sigay-sigay. Oo. Ang pag-ibig ay sadya nga bang ganyan? Oo, ganyan talaga. Magkatagpo, magkalayo ang nagmamahalan. Tama. Ganyan tayo, mga pusong pinaglayo. Ngunit nagsumpaan na walang limutan. Wait for me, aking mahal. Sige tayo mga kutang makanta ko. Dahil ko karing tumi na salbat. Ikaronan. So mga tumukuno tabi na. May utog si Renz Burano. Bata kakantang ko naman guta. Magilok naman lamang si Chuck Melgs mo niya na aga. Magilok naman lamang si Chuck Melgs mo niya na. Dahil ito magiulok. Chuck Melgs. Dahil ka nga nagkanta ngayon oy. Na! Isus ko man na. Kundi lang. Ngunyan, ano na? Ang problema, habo kay Padi, kan mga aki ni Manay. Ngayon si Padigo, ni Kiagom. Wala man. Ay, wala. Okay. Oo. Umanap na lang sa konso single. Dakulon dyan. Ako nga ko tadit, pang makasigyapot ko, dida ba kuman? Sabi baga ni Digong, pero nasa isip ko sinabi niya huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag mong susubukan. Masisira ang buhay mo. Baka ma-ICC ka man. Kaya siya, wag niyang susubukan yan kasi may problema yan. Okay, ngunyan. Habo sa iya kan mga aki, ang rin may duda man ngaya sa pagkatao ni Padi. Kundi ang pag-ibig talaga ngaya, wara din makakapugol pag ginusto. Iyo, totoo, di ba? Pero, ako iyo. Hindi ko lang kayo ba? Ha? Bala simba. Anong bahala sinala to suntagan? Totoo ba ko? Totoo ba sa inda? Hindi ko totoo ba sa inda? Gumagay. Iyo o ba ko? Marika ni pagpalaw ko ni Sharaki alas 6 pa sa nayaon na tanganing wala man ki minaulok sa nang simple sa nang ulok baga. Si Shara baga minaulok sa nang simple. Tapos hilingong ka minaulok siyang simple. Yan. Okay. Ang pag-ibig talaga niya, wala ning makapugol pag ginusto. Masarong aldaw dito, may nakasirit, nakulalapit. Pasimpleng nagpasyar si Padi sa harong ni Manay. Kundi ang problema, yaon pa lang, so aki kay ning matuwa. Pinikitan si Padi, maligtuhon ba tuminaharam tauli? Sa iyong mga mata, kahit di mo sabihin man, aking nadarama, naroon ako. Salamat pala. Sala, boy. Sala pala sa tuom ko mo ako kahapon at ngayon. Okay. Sige. Mahirap man niya kay Padi. Bakit ngaya nakusog-kusog man ang pangaran sa survey sa local election. Ang problema,
bagsak man o garing sa mga aki kan tig-ilusyon. Ang mga soltero dapat tiga ako na yan nangayatang na busted ka o bako dapat may wasang pag-iisip na kaan. Oho. Diba? Sa may agumano man kung busted doon ka ano man ngaya yan man nga si Mrs. Kaya pala mas makasugan doon. Ha? Kaya pala sumay sa anlit. Kaya mas makasugan doon. Mga basti doon mo ako. Anong labot ko? Yan man si Mrs. Ano na, maris ko ni Mrs. Daman ang problema. Daman ang problema mo. Aha. Oha. Pasiguro ang buyo. Joshua. Pasiguro, Noy. Pasiguro, Hanoy. Happy wedding kay Joe and Jasmine Rosin Neserio. Yan, sabi kan texter ta, happy wedding tabi Joe and Jasmine Neserio daw, ngunya na daw. Happy wedding po. Oy, good morning tabi sa mga taga Legazpi City Public Market na nakatutok daw sa mga oras na ini habang nagtitinda tabi kigulayon. Maray na aga po daw sa Sendo. Diyan tabi mga tugang sa mga taga Legazpi City Public Market na nakatutok. Oral daw, digdi po mga tugang sa satuyang program. No politics databi sa Department of Education. Kung sabihon, di ka mo mag-imbita ki mga kandidato sa inong graduation ceremonies. Sa indo tabi na investiture. Dahil na mag-imbitar ki, dapat kaya ni klarohon kayo din niya. Kang interview ta daw kayo niya ang DepEd. Ano sabihin ninda kayo ni na ano yan, na information nila na no politics, electioneering in graduation rights sa Bicol region. Siguro ang saro dyan, so dahil ka maimbita ki kandidato, di ba? Pero pwede kang mag-receive ki hali. Apo to, i-clarify ta. Tabi sa DepEd. Ano ko sabihin kaya yan? Mga tugang na memorandum tabi ni General, ni Director Gilbert Sadsad. Grabe so nangyari sa Pilar. Adi, imagine 353. Di lamang ta nakadalagan naman. Adi, kaso hapon hala ko diyan sa Bicol University. May nasabat ako na mga taga-Pilar. Sabi kan sa harong niya, "Sir, good morning." Ay, ngaya sir, ngaya ko ano? Balitaan nyo nga sir yung nangyari sa Pilar. Sabi ko, alin doon? Yung sunog nga niya sa Pilar, ihungan niya ako baga. Grabe, dahil ko nga niya ako sa police bla sa kwan. Sa report kan mga ami sa report kan police. Grabe, adi. Imagine mga tugang sobra sa 350 na mga pamilya na waran tabi kay harong, mga tugang sa Barangay Banuyo, Campilar. Grabe, ano? Natumpos mga tugang halos naubos ang sentro. Nagkadurukutan kayo sa harong naman, ano? Durukutan kayo sa harong. Nakulaw na, kwan ini? Na sitwasyon ini. Sabi ko niya na bulan baga, Fire Prevention Month. Di ba? Ngunyan baga, Fire Prevention Month. Diba? O kaya, mag-ingat na sa mga sulo-sulo, mga tugang buda sa reparokan mga linya, sa satuyang palibot. Kapreventarantan, tabing klaseng sulo. Imagine sobra 350 na mga kwan, mga aki. Diba? Ay talaga, sabi ni Sir Santi, Dr. Santi Aranya, 1990s baga ngaya, sir, nasulo man ang bilog na Barangay Banuyo. Talaga, may history pala ni May history pala, garo Sir Santi, nasa reporting kita ka itong nasa radio mga reporters kita ka ito, may nangyari po na sulok manda dyan, sabi ni Sir Santi.
1990s. Grabe, ano? O, mag-ingat tabi mag-ingat tabi dyan sa barangay, sa isahan man na lugar. Bata ngo yan baga, sabi kang Pag-asa, nagupo na mga tugang na maging mainit. Nagupo na tabi na maging mainit sa satuya na mga lugar. So sa pagpuon ka iyan, mga tugang may posibilidad tabi na sa bagay baga, magmainit, magmauran, nagkakaigwang kasulo. Naruno manindukan mga nakaaging sunod-sunod susulo sa palibot adigdi. Mauran noon, nagkakaigwang sulo. Tangkaw sa palan kan sulo ka ito, so tubig minasaram sumduman sa mga outlets nin mga kuryente sa loob kang harong. Oh, tapos mina-spark ito pag nadudumo. Yun tabi ang kausa kan sulo. So iba tabing sulo. Ako man gabos. Ngunyan, taginit lalo na. Sabi nga ni baga raging, mamara, mga tugang an mga atop madali tabing dukutan nin kalayo. Ingat po kita ha. Salamat kan sa nung pagantabay. Mga tugang, mabalik po ako alas 7:30 sa programa ng hapon sa DCGB. Goodbye. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Mr. M. Programang Morning Hearing. Sa kayo, mga tugang, ngunyan pong aldawnin Friday. Thank you po. Tapos na ang programa. Lakaw, ihiras ang pagkamuot sa kapwa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio.